Gwahoddon bobl ifanc ar draws Cymru a'r byd. I uno gyda ni i dderbyn ac i rannu neges Eleni. Clywch a dathlwch y diolch a'r gobaith sydd yn ein lleisiau. Y diolch am y cyfleoedd sydd ym mhob agwedd o'n bywydau. Diolch! A'r gobaith y dylai'r cyfleoedd yma fod ar gael i bawb. Mae angen i ni deimlo'n hyderus ynghylch pwy ydyn ni fel pobl. I siarad am yr hyn sydd ar ein meddwl. A lleisio'n barn. Ac i ddweud os oes rhywbeth yn ein poeni. Ond nid oes gan bawb yr un cyfle i ddefnyddio'u llais. Pan fyddwn yn teimlo'n unig neu'n bryderus, Mae'n gallu ddefnyddio'n llais yn gwanhau. Ac mae'n anodd i siarad am bethau sy'n effeithio arnom. Ar y degau arall, rydym yn lleisio'n barn i glistiau sy'n gwrando dim. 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 Gofynnwn. I bawb ein parchu pan fyddwn yn holi ac yn siarad am yr hyn sydd yn ein pryderu ni. Ni ddylai unrhyw un fod ofn defnyddio ei llais. Mae angen gwaredu'r stigma sy'n gysylltiedig a mynegu'r emosiynau. Am gael gwybod pwy sydd medru yn cynorthwyo wrth wneud dewisiadau bywyd. Ac at bwy y medrwn droi ar adegau unig neu bryderus. I bawb ddefnyddio eu llais lles eraill. Mwyn lleihau angydraddoldeb a thlodi. Gan fanteisio ar y llwyfannau a'r ymgyrchoedd sydd yn galluogi newid. Mae gan bawb lais. Ein gobaith yw fod gan bawb yr un cyfle i ddefnyddio ei llais. Mae angen i ni, bobl ifanc, fanteisio ar unrhyw gyfle sydd i godi ymwybyddiaeth o'r anghydraddoldebau sydd yn bod ar draws y byd.